once you make it done. The reason now it's so much easier is because there's like a mutual respect. It's hard to be divorced, you know. I spent a year with Mick Jagger. I mean, it's like that stuff affects the brain, you know, when you're worshipped and idolized for 50 years. Because, you know, otherwise, see, okay, look at me right now, right? So this is what he'd be looking at. You see? It's much better like this. I love this man's fashion, though. Oh man, so stylish. Thank you. はい、ここら辺。あ、でもここでも大丈夫ですよ。 What? はい。 Not many. No, I know. He has the guts to do that. I know. たくさんインタビューをしていると思うので、ちょっと違う角度からの質問をしていきますので、お願いします。270とか言ったら200。 Did he say 207? No, I added 2,700. No. 2,700. Wow. I'm not exaggerating. No. We counted. Okay, we're gonna make 1,000 yen bet. If he somehow, and I don't want him to try to do this as a challenge. I'm just asking. Tell him to ask me the questions he's gonna ask me. Yes. And if he somehow gets a question nobody's ever asked, it's 1,000 yen. 1000円かけようって聞かれたことないその違うアングルから今まで絶対に聞いた質問誰か But tell him not to waste his time because 必死になってあんまり無理してねその聞かれたことないような質問を考える必要はないんだけれども And he can't be like What's your kid's favorite cereal? お子さんのお好きなシリアルなみたいなそういう質問ではないのでこれまで聞かれたことないような質問をしてくださるということなんで頑張ってください1000円かけます質問を練り直す時間が必要ですね So I have to rethink about it No, no, no He has to just do the regular questions だから話になってはい行きましょう今回日本にいらっしゃったわけですけれども日本は初めてでしたっけ I was here in 1978 with my family when I was 10 and then I came for 2 days for a publicity tour for the Kids Days in the Picture いや1978年に10歳の時に、はい、家族と一緒に日本に来たことがある家族旅行で、それであともう一つくたべるハリウッドのピオのプロモーションで2日ばかり日本に来たことがある But I am completely and totally enamored and seduced by Japanese culture. For maybe particularly for a filmmaker, one of the most exciting cities because it's so visceral and kinetic. 具体的に例えば Because you know my movies are very sometimes I like kind of think of my movies like pinball machines or theme park rides. I think of them like as theme park, like they're immersive and it's like image and sound sort of overwhelming you, and that's kind of my impression walking through some of the neighborhoods in Tokyo. なんかライドかなんか乗ってるみたいな、そうなんかこの辺でテントでキキキキ光が回っていてなおかつその音的にもものすごくこう周りがっていうなんかそんな感じがこの街の中普通に歩いてても感じるので。その日本のもう東京のそういう騒がしい風景みたいな。Does anyone have change for 10,000? I owe him 1,000 because I did make that bet and he just fucking crushed me on the first one. God, shit! Fucker. It's okay. No. It's your money. No, honor. Okay, so in case... I said it. I was stupid. I said it, and then you asked me right off the top, and I'm like... It depends on the second question, so no, we should keep this. はい、で街に対して思う部分がいろいろあったっていうのがあったんですけど、例えばその映画監督として日本の、映画なのか周辺のジャンルでもいいんですけど、何かこう気になるジャンルでも特定の作品でもいいですけど、映画監督として日本の作品で気になるもの。Rashomon changed my life. だそうです。ラショモンで人生変わった。ラショモン。Yeah, it's the essence of everything I do. Because it's a film that comments on the subjective nature of memory, and I think that
all my movies operate in a space in which they embrace the subjective expression of the subject. 自分がやってること全てがあの中に羅生門に入っているって、それどういうことかっていうと、視観によって物の見方によってどれほど多様性違うものの見方ができるかっていうことなんだけど、一つ映画を描くというと一つのスペースがあって、そのスペースの中で自分がどういう視点でどういうふうにものを見ていて、その主観的なその捉え方っていうものが物語になるじゃないですか。まさにそれを全てやってる。自分もそういうふうに映画を作っている。 In America, we refer to I don't know how this is going to translate, but in the films of Ozu, these shots that we call in America pillow shots. Do you know what I mean? Yes, I know. So Hisko Hussing, who did the Dutch animator who worked on the film, was the only other person. おじさんのいわゆるこう下がってこうなんか畳の方からこう上がっていく典型ピローショットって彼はそういう言い方をしてるんだけど、枕の視点のとこからこう上げるやつなんてねありましたよね、そういう要するにこうなってしまってこうずっと God damn it, man! Do I have to give him another 1,000? No, it was only for one. He's crushing it. Look at him. He's like going off. He's just like boom, boom. なんかすごいいい質問してくださいました。いや、それで気がつかれましたって、自分もそれをやったんだって。で今ほとんど日本の作品でもそのおじさんのやつの撮り方撮らないじゃないですか。それから他の国でもやってないし、確かオランダ人に一人いたと思うんですけど、ほとんどの監督さんとしてないので、とても自分としては。でちょっと今のに関連した感じで、羅生門って多分いろんな人の主観をそれぞれ等価値にこう扱ってるというか、そういうのはドキュメンタリーでも多分共通する部分あると思うんですけど、その複数の主観を常に入れたいみたいなことは思ってらっしゃる。 Well, it's the very idea that there is no objectivity. You know, that each person's memory serves each person differently. You know, it's like in the opening of the Kid Stays in the Picture. By the way, the opening of the Kid Stays in the Picture is Rashomon. There are 3 sides to every story. Your side, my side, and the truth. And no one is lying. Memories shared serve each differently. 今回のカート・コバーン、ニルバーナはこう音楽絡みのネタだったわけですけれども、そのカート・コバーン、ニルバーナに限らず監督の、興味のある音楽ジャンルというか具体的なアーティストでも結構ですし、その辺の趣味嗜好興味のほどを教えていただければ。My God, what is he? Tell him to just go over it. We're good. I feel like he's not like feels this pressure. I'm not giving him any more money. My personal music taste. Yep. Outside of Kurt. Outside of Kurt, or if it's Kurt, it's okay. Okay. Like Kurt, I grew up on underground music in the 80s. So I was a huge fan of Black Flag, the Meat Puppets, and Dinosaur Jr. But I also like the Grateful Dead and the Rolling Stones and whatnot. I think at the moment I've been listening to a hip hop artist named Kid Cudi. Do you know him? 知ってます、Kid Cudi ってヒップホップ。I don't know. Yeah. 最近。Who's like kind of like the Kurt Cobain of the hip hop world. And yeah, I've always liked, you know, the classics, the Beatles, the Stones, Zeppelin. いわゆるfuck, I don't, Van Morrison. I like I like country music. I like gospel music. You know, the great thing about making music documentaries is, you know, music is the soundtrack of all our lives, right? And I always feel when I'm driving, because America is obviously a big driving culture. You know, there's nothing more American than getting in a car and just driving, just drive for 3,000 miles, you know? But to do that, in order to do that, you have to have the right music. So you put the right tunes on, and then your windshield is the screen. And if you ever notice when a certain song kicks in and your foot goes down and you start driving faster and faster, you know, it's like
you know, some like fucking Kickstart the Heart Motley Crue comes on, and you just, you know, and you just start flooring it because you like it's a connection with the music and the space and the environment, and so yeah, it's a great privilege to be able to make movies that are scored by the Rolling Stones and Kurt Cobain. I mean, it's like, as a filmmaker, to be able to go to work every day. だからっていうのはそれこそ3000マイルでものすごい長距離を運転するじゃないですか。そうするとやっぱりそのサウンドトラック、つまりそれが一つの映画だとすればその運転の一つの距離から一つの距離で、そういえばそのサウンドトラックというのは音楽で、その音楽何が流れてくるかっていう時にその流れてる中でその自分が見てある空間、つまりその走っている通り、それが景色が環境とすれば、そういう中で何が聞こえるかによってなんか違うものが聞こえたらわーんとそれにこう乗れるっていうかな、そういうふうな状況にいるっていうことはめちゃめちゃ幸せで、もっと言えば自分がその、この実際に作ってる映画のそのスコアを例えばローリングストーンなり、例えば、カート・コバインが作ったもののっていうことで、僕じゃなんて幸せな映画監督音楽の仕事なのかしらってなんか一人で喜んでますけど、はい。God, that took so long to translate. I don't even know what you guys are laughing at. No, what did I say? How lucky I am. Oh yeah. Sorry. You said that you ended in that. I did. Good job. そう。わかります。なんで笑うのって言われちゃったから。だってさね、いい仕事だって言った。そうですよね。それは。Tokyo Borderless TV